Yakar phainai Tipra Motha rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni yakar phainai Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ki. Maharaja ki. Maharaja ki. Acha nang swkang ma party tongya tao Tipra Motha join nang khelai hala omo sa sakna rwdi. Chwng phaimo khe IPFT ni bo tongo, BJP ni bo tongo. Age yakarwi ma phaimo khe abo di se. Chwng aswk borokno bo kendro bo tongo sorkar. Khe rajyo bo tongo sorkar. Chwng borok bai asai aswk dirgo bosor borok bai tongo. Tongwi kuno hathai tang chanai rok, kangal gorib, muya khuk chanai rok. Borokno bunuk ba phaibo, watwi phaibo, phaiye, chaya suya kangal gorib naisa phaimo bo kwrwi. Arpho borokno bo chwng naisa phaiya se hinyo ba. Borok bo kaya bai suya din khwlok ya phaimaya phongkhna. Arpho chwng phaimo le chini Maharaj bini ideology no hamya we. Chwng Tiprasa thangsa, kok thangsa khe purbe bo chwng bumai no tongo. Khe tak pho chwng bung bai no chini Maharaj bai no chwng tongnai. Are hiye chini khaphang o kha phui, khe chini khaphang bai chwng phirok ye phaio. Poribar na? 24 poribar o 52 voter tongo chwng. Total IPFT, BJP. Jogobondhu DC under ni. Jogobondhu DC Hanuman Para. Chwng Hanuman Para ni osuk jon phaiya chwng. Jotono jagani jaga o chwng kiphil phaiya.